Aino hai Karbook tipra Motha leader hinjaknai rokni mukhango tesumo silmasuk ungphiruka abai khlaino tini 6 August srangsa Karbook bukhasteni jenta toisa nitobasi kamni lukurok Mothani leader rok Twidolma Hamyani Bagwi tini 9 family ni 32 voter IPFT ni Bana Romkha Bana Romani ungkulugo obono kaisa tongo Karbook Mothani leaders rok Twidolmani Hamya tei lukurokno saknangya nukjago aboi khaino tini nokla panda khlaimani bisingtui borokno lamsokui naharka Karbook block vice chairman boromgunang Pranab Tripura logibo Karbook division president secretary no khobui atisani state president tei dal bidal asuk thaini atongro Faika, orang borona ang sajiannya, borang haba hamjania, borang yakre ang faika, te tama khajanoro, 5 bosor khato midam mungsabu dabi dubun maya, mungsabu hinne kere, chini lama mungsa khane kere, chini mono yakre, chini dabi duar family wa hai boroksi chelelau netaro, boroksi sono sanangya bongnangya, mungsabu si cheya pheya, yang daibu kere, hai phayo sono. Sono hamon chomo khaimani bo tama bo meeting bo hai ke hai rung te sono mungsa sajanai mungsa kri sono so rang pisa hai sajana sujono mungsa subida kri nirmum ani mo kanchon mani tripura puila hambai sini media person dangno tini sung Karbook division ni bisingo jenta tisa bisi nitobasi parawo bibino party yakarei sung by 9 family ni 32 buta sina IPFT na hamjadoi tini simin IPFT note phankara khai samung tangna ni sung phajak bono lamsuina ka sina IPFT Karbook division committee ni president sini mandana bogiro diang sini atisani sarapirpan president sini dibendu tai ang sakbak thangai bongno sung khabai khubai lamsung